En un caso de bruxismo como este que tenemos por acá, es posible lograr una transformación como este que tuvimos acá. Este caso que tuvimos con nuestro paciente fue un caso bastante complejo. Él es un paciente bruxista de aproximadamente todas las piezas dentales, un paciente que tenía bastante desgaste y en él hicimos una restauración bastante compleja en el que incluimos más de 20 unidades en circonio para devolverle la función y devolverle la estética al paciente. El caso se realizó pues bastante rápido, estamos hablando de que el proceso duró aproximadamente menos de 22 días. Somos la clínica Neodental. Si tiene un caso de bruxismo severo, mándenos un mensaje privado y con mucho gusto nosotros le podremos ayudar.